Selamat hari Minggu madihita salhutna. Guarne minggu ta sadarion, ima minggu patoluhon dung trinitatis. Lapatanna hasitulu sadaun ni debata, dohot topik, mangolu di bagasan haporseaon, dada di bagasan namarnida. Tapuk kama ibadah per minggu tadi manogoton, marede mahita siya bukwede nomor 10, ayat sada sahat toro di ayat tolu. Mari hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, nat mo palangit dohot tanon, amen. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah, ninna ibana do, haholongon sa leleng-leleng na hubayan makangolongi ho, di ba ini hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan de bata parguguna suhatu dosan, saya lehon jala patu madihami haporseon nasito, tabay mahaporseon nami kanupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi, asa holong roha nami diho di dongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabail lomo ni rohami, sayuloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Maret de mahita. Patik ni debata di minggon, imasian patik papaton dot lapatanna. Ingot hamu mapa badia honari minggui, dinono mari maula hamu nasa siulamu, alayang guari papitu honi, ari paradiani Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangibati hutam. Ay dinono mari rodi toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitu honi, di bahini do ubain na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, oddo, ikut di habi rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni debata, iko badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon, atong rak mangidogugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mared de mahita.
poti madusata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di Banua Gijang, pargugo na suhatu dosan, pardenggan basa doho, jala rudi saling-liling na do asini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot-ingot akadosa nami, ay jok-jok do hami mardosa maradopon ho, jala jok-jok do husungguli hami rimas mo marhite-hite siya pangalison nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalison nami, unang alang asin roham, saya urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alanya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taring asani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosyomu songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotu au. Ayaw do si paluaho. Hasangapom madidebatana di Gijang. Amen. Marede mahita. Epistel di Minggu Sadarion, iman anienet sian pesalmen bidu sia 22, mamuk kamay sian esada sat rodiat opat, tajahama marsikat sorin, edde di hari sabat. Mamaritahon asini roham manugot nai dohot hasit tongami borngin nai. Ima saat na martua doa kana tumangyo hatani debata jalan opiopsa. Amen. Marede mahita.
dakko maha porsiat tai songon ne hati dakko ni donga tasa porsiat di sadok portibion rak mahita madok aw porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan natumo palangi do tano aw porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuon si Maria nagabe-gabean saton di parbadia andorang suabuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus nama titarpajal di bana di hapinor silang na tua tubano toru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahukun siamun di pata Jehovah amana ipargugo na suatu dosani di sima ibana pemulak suatu tano manguhumi halak na mangulu dohot na mate aw porsea di kon di perbadia jaladong sada huria na badia huria to pani ala Kristen akan badia dohot dia isani dosa dohot dia tai na maddo mulak mangulu sugo danginal nang mate dohot dia ngoluan na sora suda amin. Tabigema ede puji-pujian sian kor inahanna diuduti manon dohot korama.
Tikting namasa di Urianta di Miguon dakdanak nasorak di basa-basang tuata do di keluarga Reinhard J. Pardede Boru Pandiangan
Sada dakdanak bawa na di hari Selasa 10 sada Juni 2024 ingana nasida di Kampung Pedurenan RT Tulu RW 2 nomor 12 Kelurahan Harjamukti Cimanggis Depok Wik 12 manjakon gabe ruas nagok sadarion tajakon do gabe ruas nagok ima Elizabeth Dewi Buruh Tagalung tanggungan ni keluarga inang ide Buruh Tagalung Buruh Silitonga maringanan di Jalan Jati RT Onom RW Onom nomor 20 Onom Kelurahan Cibubur Wik Sada Nanaing Marbagas Tikting Parjolo Naing Manjalo Pasu-Pasu Babagason Ma Altrianus Sitorus Anani Amang Hapman Sitorus Almarhum Tubuni Inang Lesmi Boru Simanulang Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Kapung Pedurenan RT 5 RW 8 nomor 56 Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Wik 12 Dot Orwana Evi Panyes Boru Sidabuta Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru ni Amang Robi OH Sidabutar Tubuni Inang Kartina Boru Silal Almarhumah Sian Huta Jalan Raya Malaka Gang Obor Patma Wik Opat Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 29 Juni 2024 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB pertandingan Wik hari Selasa 10 Juni 2024 Patu Paoni Huria do pertandingan Wik Sada 112 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia WIB na manjawi ima ruas Wik Onom kunjungan gereja tamu Huria Kor gabungan Kanaan Sian HKBP Bumi Anggrek Resort Taman Wisma Asri distrik 10 sia Bekasi nani lohon ni pendeta Melwal TP Simanjuntak SSI Patu Pahon kunjungan gerejawi dohot pencarian dana pembangun gereja di parmingguan pukul 10 WIB. Papungu amplop di Jolo di pintu gereja di 2 hari parmingguan pukul 7 dohot pukul 10. Dalam mandok hata do nasida di parmingguan pukul 7 dung sidung manjatikting. Tamu paduan suara Immanuel Sian HKP Resort Sutoyo dang jadi ro sadarion. Parguru Malua tu 2023-2024. Hari Sabtu 22 Juni 2024 Patu Paoni Huria do ujian tulisan Parguru Malua. Maringanan di gereja masuk pukul 10.50 WIB. Hari Minggu tanggal 23 Juni 2024 Patu Paoni Huria do ujian lisan Parguru Malua rap dohot natoras maringanan di konsistori masuk pukul 10.04 WIB. Dewan Koinonia Sekolah Minggu dohot praremaja. Hari Senin Selasa tanggal 17 Juni 2024 Patu Paoni Sekolah Minggu dohot praremaja do Bible Study. Na ni dohotan ni Sekolah Minggu kelas 4, kelas 5, kelas 6 SD dohot praremaja kelas 7, kelas 8, sahat kelas 9 SMP. Maringanan di gereja HKBP Cibubur gedung sekolah minggu lantai 1. Ibadah bulanan SPH hari Rabu 10 sia Juni 2024 Patu Paoni SPH do ibadah bulanan di gereja masuk pukul 10.04 WIB diuduti seminar perempuan dohot bazar UMKM maringanan di GSM Gloria lantai 1. Seksi AMA. Hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 Patu Paoni Seksi Amado acara malam keakraban maringanan di GSM Gloria lantai 1 dimulai pukul 10.30 WIB. Na mandoti ima punguan ama ni Huriata dohot 5 halak utusan ama Sian Ganuwik naso masuk punguan ama. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma
ditanyakta akar ruas ni huria di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tikting ta. Pelayanan komunikasi hari Rabu 10 Juni 2024 patu pauni huria do pelayanan komunikasi di Ganup bulan dimulai pukul 10 WIB merenganan di GSM lantai 1. Panitia tahun Oikomene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 5 tahun 2024. Hari Rabu tanggal 10 Juni 2024 patu pauni panitia do pasaton bingkisan turuas yatim piatu do difabel dimulai pukul WIB di GSM Gloria lantai 1. Di pasat matu akas seksi-seksi panitia lau patu pahon rapot. Akagor nong pasaton donasi spontanitas panitia tahun Oikomene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun Oikomene inklusif 2024 boima tajaha di tiktingta boa membantu program kerja ni huria tahun 2024 marhi tiktikon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapa sahat bema pelean tahun tu huria manang tu sintua wikna be sonima tikting ni mingguta sadarion aka tikting namanghut boima tajaha natar surat di warta jemaat. Sonari pinasat ma tu namandok hata sian HKBP Bumi Anggrek. Shalom. Hora samanginang parjolo mandok malaya tay mahita tutuhata ala boy hita marpungu di gereja HKBP Cibubur. Mandok malaya tay juga kepada Amang Uluan do sude parhalado HKBP Cibubur do sude kategorial manang seksi do sude hita jemaat HKBP Cibubur. Sebelumnya saya memperkenalkan diri, saya Nyonya Tambunan Boru Pakpahan, Rodo Hami Sian, Huria Persiapan Resort HKBP Bumi Anggrek, Pagaran ni Taman Wisma Asri Bekasi. Jadi amanginang adong do Rodo Hami siap panitia pembangunan, adong 4 bidang, 5 bidang pembangunan, perizinan, humas, dan saya sendiri dari bidang penggalangan dana. Jadi sedikit kami informasikan, kami sungguh berterima kasih bahwa HKBP Cibubur bisa menerima kedatangan kami. Dan kami berharap apa yang menjadi impian kami, HKBP Bumi Anggrek bisa terlaksana. Kami ada sekitar 553 kakak, dengan jumlah jemaat 2022 yang hanya beribadah di 2 ruko dan 1 ruko kami sewa, 2 ruko sudah milik kami. Jadi adong do ibadah pagi jam 6, ibadah siang jam 10, alai sebelumnya ibadah sekolah minggu jam 8 di dalam rukoi, kemudian ibadah khusus ima muda-mudi jam 5 sore. Jadi amanginang puji Tuhan, program dari penggalangan dana HKBP Bumi Anggrek adong do 2. Ima penggalangan dana secara internal, dohot penggalangan dana secara eksternal. Jadi kedatangan kami saat ini adalah bagian dari penggalangan dana eksternal. Salah satunya adalah kunjungan ke gereja-gereja. Jadi dengan kerendahan hati dan ucapan syukur kami, mau lihat tu amang padita nami, uluan nami, do sude parhala do sude kategorial seksi, do sude jemaat, ama ina do naposo, yang sudah mau menerima kami. Jadi amang inang, molo suku-suku nakingan amang inang, buasa adong amplop,
sianami do yamang. Lasma rohani amang inang sudedo naposo nami. Berapapun yang menjadi kasih, bentuk dari kasih yang diberikan kepada HKBP Bumi Anggrek. Dengan ucapan syukur kami mengucapkan terima kasih. Supaya pembangunan yang kami harapkan, yang di bulan Agustus tahun yang lalu kami sudah melakukan penggalangan dana. Puji Tuhan sudah berdiri, tapi hanya pondasi. Dan kami berharap tahun ini kami bisa menggunakan gedung itu walaupun secara perizinan masih sebagai balai pertemuan HKBP Bumi Anggrek. Dan minimal bisa ditertutup walaupun tidak seperti bangunan saat ini. Jadi Amang di dalam amplop tersebut ada nomor rekening, ada barcode, dan nanti ketika pulang Amang Inang, kami dari panitia pembangunan HKBP Bumi Anggrek akan menerima dan ada kantong untuk meletakkan amplop. Sekali lagi bantu kami dalam doa, bukan hanya secara materi ataupun kami membutuhkan doa dari Amang Inang. Biarkan kami juga seluruh jemaat HKBP Bumi Anggrek bisa menikmati ibadah yang sesungguhnya, walaupun saat ini juga bisa merasakannya. Terima kasih Amang, demikian kami sampaikan. Nanti dari punguan kami, dari Kor Paduan Suara Kanaan beserta Amang Uluan kami akan memberikan kesaksian pujian dan di ibadah jam 10 nanti. Sekali lagi terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Abg mai dipuji-pujian sen kor iktolu diuduti menon dohot kur kui ngopat.
Marete mahita siya pukede nomor 540 ayat sada saat rodi ayat namangihut hukma tapapungu pilihan sada A dot sada B.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mga ramoti, ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hatani Tuhata. Turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, minggu patuluhod Trinitatis. Imana tersurat di buku 2 Korintus. Bidu 5, mamuka maisian ayat 6, sahatu 10. 2 Korintus 5, ayat 6, sahatu 10. Tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Asa napos dorohanami toktong. Atik pehuboto hami. Daw hami siat Tuhani. Saleleng maringana di bagasa dagingok kami. Ay di bagasa kaporseao dohami. Dada dope di bagasan na marnida. Alay lapos dorohanami. Jala lasado bukas siya dagingon, lao maringanan di Tuhani. Alani huhut hurikoti hami, naik kalomoan ni rohana hami, manang naugsahat tami tu sabulo, manang di pardalana dope. Ay ikong gabe patarbedo hita saluhu na sogot. Dijolo ni habang sa paruhuman ni Kristus, asa di jalobe, hobar tunaniulana, taga di pardagingon, manang nadenggan, manang naroa ido sahana. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion, horas madita salukna. Horas madihita saluna. Parjolo sahali turpuk taon oma surat ni Apostel Paulus. Apostel Paulus manajolo manurat surat Korintus. Jala semula suraton khusus ditujuhon ibanahian holat tuhuria Korintus. Sasitonga adorak sosuraton nunga hea si Paulus siag Korintus. Tutudang lelek si Paulus di Korintus. Ala tongo di bagasa pangaleleo dope Apostel Paulus. Hato bodi tinggal ho si Paulus huta Korintus. Jala pitorpid da ibana tu huta Efesus. Dung di huta Efesus si Paulus. Sahat berita tu si pareo ni si Paulus. Madok marukil nuaing huria Korintus. Boasa marukil. Adong 2 arsa bolon parukilon namasa di tonga-tonga ni huria Korintus. Ditikki hamamasa ni turpuk taon. Dia main. Na parjolo sahali. Ala hurang malo ninna si Paulus marjanita. Daksongo na kaparjanita nasingi marapi-api. Ujungnya gade diraguhon huta Korintus ha apostelon ha parhaladon ni si Paulus didok nasida daktoho parhaladon ni Tuhan ni si Paulus holan na mga luli sangap holan na mga luli parutunga do si Paulus molo peibana say marjamita. Ujungnya gade masa parbulat-bulatan 4 kelompok huria Korintus. Adok kelompok ngisi Kepas, kelompok ngisi Apolos, kelompok ngisi Kristus, adong kelompok ngisi Paulus. Majagohon akka najinagohon nabi. Imana parjulu sahali. Napaduahon ia kota Korintus tarbarita don kota pelabuhan na balga. Hiramoru do di huriaon na jolo roha par huriaon ni jolma.
ala kota naribur kota pelabuhan na belga Korintuson. Danga palapiga jolmay na masihol, mauwas, naeng mamikiri, naeng mangalean, ngolu partodyon na sida. Lalap jolmay, say hola paideida kanamasa di Portivion. Lala jolmay, say hola na mga lului artana di Portivion. Lala jolmay, say hola na mga langi merasakan akan natabu nadong di Portivion. Nadwa mamasala tantangan arsak parukilon na masa di tonga-tonga ni Huria Korintus ditiki hamamasa ni turpuhon. Alanima di tongo si Paulus surat na Huria Korintus doho tujuan na parjolo sahali asa sada Huria Korintusi. Buasay ko sada mangihuton apostol Paulus marabulon di sada-sada Huria molomasa akka parbulat-bulatan. Marabolo di sada-sada Huria molomasa akka kelompok-kelompok. Pulik kelompok ni partarutung, pulik kelompok ni partoba, pulik kelompok ni parhubang. Dohot akka nasni. Napaduahon asa masihol jolmay manarihon ngulu partodion. Oma alasan ni si Paulus ubay ditongo si bana surat Huria Korintus. Nuang dia mahata ni si Paulus Huria Korintusi. Parjulo sahali kamanginang molo tajaha mulai ayat sada takas di patorak si Paulus Huria Korintus dohot tuhita Huria natikion parsatokinan jalan alao salpudo Portivion. Idonan idok ni si Paulus parlape-lapean di ayat sadai. Parsatokina dongolutana di hasianganon. Jala hatok bosalpu ngolutta sia Portivion. Ala salpu dongolutta sia Portivion. Jala hatop salpu Portivion. Alanina naing dohonon ni si Paulus Huria Korintus. Dohot tuhita hurian. Unang lalapita. Hola pasari-sari. Hola paideida. Akan masa di Portivion. Alay tasarihon ngulu partodiota ngulu sogoti. Una kolan na di Portivio say tapaideida parsatokinan songo parlape-lapea dongulutan ya di Portivio. Dangarok kita na ho di Portivion tadi konota do Portivion. Dangarong na tabu arotu Portivion mananga diga sogut. Dangarong na bui buanota haruar sia Portivion. Ala parsatokina doha Portivion. Unang lalapita hola mamikiri Portivion. Unang lalapita hola pasari-sari Portivion. Hamuna kadonga saha porsiaon mulai panopaon ni John di debatana perjuluis. Adong dua jat di ngoluni hita zolna. Perjolo jat siatang. Jadi molo taingo takamangin apa no pau ni debata di hita zolma parjulo sahali di gorga hita siatano siap Portivion. Duksidung jolmai di bentuk di gorga dan napi terboido pe hita mekkel merlujongi makatai alai duppe adong jatsa banua gijang diuluson hosa hangoluan gabi martor dina manguru lapatan na adong dua jat di ngolu ni sude hita zolma. Jat nasiatano doho jat nasiat banua gijang. Di sudehita do adong jat na duaon. Jat nasiap tanon pangiduan na kanaditanon. Akami pangsit migomak akan natabuna di Portivion. Ido pangiduan ni nasiat tanon. Jala pangiduan nyon saya nang mulak tutan. Jala nasiat banua gijang nasiat Tuhani. Pangiduan na saya nang mulak tu banua gijang. Hamuna kadongan na duaon adong dingoluni hita zolma. Nasiatano doho nasiat banua gijang. Toho ikko sarihono taro ngoluni pardagingonon. Ikko luluat taro sipanganon. Ay molodak tadului sipanganon mate ro hita. Hatok bo mate hita. Alani ko luluat taro sipanganon makanan ni dagik taon. Alay na nang dohonon ni si Paulus. Tong mata sarihon nang ngulu partodion makanan rohanita.
Songo dia hita mangalului ngolu-ngolu par dagingonon. Songo dia hita mangalului si panganon ni dagingon. Iko songo ni manak kita mangalului ngolu-ngolu ni partodiota. Iko songo ni malojata mangalului makanan ni rohani taon. Ido nanaing dohonon ni si Paulus. Unang lalapita hola mamikiri na di Portibion. Unang lalapita hola pasari-sari na di Portibion. Alay songo dia hita mangalului makanan ni pardagingonon. Naik songo ni mahita. Dohot mangalului makanan ngolutta sogoti. Om mana parjulu sahali. Nanaing dohonon ni si Paulus. Tuhuria Korintus dohot tuhita. Unang lalapita. Hola mangalului, hola pasari-sari na di Portibion. Ay tinggal lo musesudi. Bona ni kalapa sawita na 2000 hektar na di Pakabarui. Tinggal lo hape. Tokota na 10 di kota Jakarta tinggal lo hape. Dangadok tabuat tu Portibion. Mana nga diga sugot, dangadong na buenot taharuar siya Portibion. Alani unang loja hita, hola pasari-sari na di Portibion. Unang gabi lalapita, hola mga luliarta Portibion. Gabi sotaingo marminggu, tasarihon ng ngulu partodiota. Napaduahon na ng dohonon ni si Paulus tuhuria Korintus dohot tuhita. Satok kidonguluta di Portibion. Jala nguluta na satok kinope. Gok arsak paru kilon. Ido asarido edetai. Partangi sa dohape. Anggo kasianganon. Marukil hita di nguluta di Portibion. Godak si pikirata. Godang nama baisu saro hadho pikirata. Songo kala Kriste kita. Torus sita marukil. Sian mulai na julu. Sahat tunuang nakto akatikin anangro. Suku-sukun. Ay wasa say menderita. Wasa say mga dopiarsak paru kilo kita halak Kristen. Alus na. Aladang lomorohani Portibion. Mabigigo ar Kristus. Dang lomorohani Portibion. Mamerek silang. Dang lomorohani Portibion. Mabigigo ar Kristen. Alani say berusaha do Portibion. Mangalili. Mabunuh halak Kristen. Mangitopi halak Kristenisia Portibion. Berusaha do Portibion. Mabay na kanahacit. Tuhita halak Kristen. Sahat tunuaeng sa di palilili Portibion do pihita. Di palilili Portibion do. Akadongatta di akaparkarejuan na. Di akaingana pangudaw na. Sahat tunuaeng di pabora-bora taka kesempatan tuhita halak Kristen. Di luar nasing nunga mulai dipaksa halak Kristeni marjilbab dohot akan nasing. Sahat tunuaeng tongo di bagasa pangalilio do pihita. Betul-betul dang lomorohani Portibion. Mabigi goar Kristus. Alani saya berusaha nasida naeng mangitopi hak Kristenon. Dia naeng dohonon ni si Paulus. Molo di pabuaibana gok arsak paru kilon. Hita halak Kristen. Nanaing dohonon na unak kita madeli. Manak songo dia petapay ni Portibion tu hita. Unak kita madeli. Daktikira di benuaing mamikira pidagama na mahami. Sahali hita halak Kristen terus mahita halak Kristen. Puani mahalak Kristen kita manginang. Au cugari parugamo hita. Atatu sete. Au cugari parugamo hita dak na tertau ni 5 hali sadari kojolo songo-songono tu inganannya halahiate. Hola lau manga pibe kojolo sanan, lau muro mibe ko sanan, isidungo ibe ko tusan. Gari hola sahali sa minggu hita. Gari hola sahali sa minggu hita tu gereja, ipe hola sajom ngagudang na hiapiangon, iro kamanginang. Ngagudang na malas. Bapa lagi hiyama sampai 5 hari sadari. Iko say jolo lautusan. Adang natartaw ni. Ida sa hudok. Sahali hita halak Kristen. Torus mahita halak Kristen. Daktikina benuang mamikir-mikiri. Api dagama na mahami. Tusan na mahami. Daktikina benuang. Sahali hita halak Kristen. Torus mahita halak Kristen. Unang madele. Unang pikiri na ipidagama. Di bereng di boto Tuhan ido sudi. Akan amasa. Dihita halak Kristen. Ay semakin dibabat kita, semakin merambat ate. Siya mulai na jolo do halak Kristen di palilili.
alai satu sonari ba berkembang buhalak Kristeni. Nah huruk di siamang ba memang saya ditatap di parrohahot Tuhan iro hita. Ay daksaw tita mitop, daksaw halak Kristeni sosa siap portibion. Alai lam berkembang. Diberek Tuhan iro hita. Di woto Tuhan iro akan nahatsi na niado panihalak Kristen. Alania kamanginang. Unang madili hita. Molo mangado piarsa paru kilo pehita. Songon halak Kristen. Napatoluhon satop kidongoluta di hasyanganon. Atau ngahamana naik siulauta. Ahamana naik si pariahata. Dingoluta di hasyanganon. Naparjolo sahalina kinakamanginong inang didok diturpuk tao di ayat onom ikko marpos niroha mahita. Ikko marpos niroha ido ulauta na parjulu sahali. Ikko pos rohata na paduahon ikko dibaga sakaporsiaw kita dingoluta di hasyanganon. Nakpesoboy ta ida tangan ni Tuhan marhite mata si malolok taon. Alay ko porsia rohita toktong ko didongani Tuhan hita. Manak tu dia pehita lau ilabuk ta do Tuhan. Porsia roa makamanginang mololau hita marulau tutuba idongani Tuhan hita. Porsia roa makainang itonga-tonga tanuang Yesus na taha porsiai. Porsia roa makamanginang Tuhan mangurupi hita. Dia karsak paru kilota torus didongani diramoti Tuhan ido hita. Dilabuk ta do Tuhan. Tuhan ido madongani hita molo marulau tutuba. Tuhan ido madongani hita molo naik pesawat hita. Tuhan ido madongani hita molo tiki pojot jut rohata. Ulo do tiba-tiba majalo hepeng anak kota ma uang 5 juta inna. Uang kuliah manang na uang ujian mayate 5 juta inna. HP hepek tapi dangadong nang goliper. Pitor songona suntuk pikirata. Tuhan taro mangajari opusi hasil holan unang marsako. Dapoton si tua bernenggula berjudi inna. Tuhan taro mangajari hita songoni unak putus asa ho. Unang manikoto. Dapoton opusi hasil holan. Ulu doi papi japon. Tuhan taro mangajari hita. Tuhan taro mangalianak kadailan na songon itu hita. Alani di pangido iko marpos ni roha. Iko porsia do hita. Manak songo dia pe balgani parsahitota. Manak songo dia pe godang nyarsak paru kilo na tadopi di ngoduta di hasyanganon. Torus iko porsia hita. Jadi hiado hudoko tu tiki mamereng na marsahita miak kamanginang. Ngaiha hujaha bukuta Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Sapli mahali Tuhan Yesus disi mangubati namar sahid. Setiap mangubati namar sahid Tuhan Yesus. Odo alusna. Hapor seomido. Jadi rotur hakko amanginak songonon. Molo marsahid tita. Ati beharon waing napaimay mahok kapor seautai Tuhan Yesus. Ati bohadon waek tarpaimai matuhani ikko sape botul-botul hita porsia tibalo. Molo botul-botul porsia hita. Nabuido batani Tuhan ya kaparsa hitota. Alanido diigil dipangido si Paulus tuhuria Korintus dohotu hita. Disudi perdalanan ningoluta ikko porsia hita tu Tuhani. Porsia hita nak pesotaida Tuhani. Porsia hita Tuhanido madongani hita. Porsia hita Tuhanido palua hukita disudia karsak masalah tantangan na tadopi. Napaopato nakamanginang nanang dohonon si Paulus tuhuria Korintus dohotu hita. Ayat 10. Ikko patarbedo hita sogut di jolo ni paruhuman ni Kristus. Jadi akamanginang mangihuton pamerengannya Apostel Paulus. Dosun namardada dongolu taun waing lau madapot tosari sada ari ujung. Ari ujung omma natagwari ari ni Tuhani. Ari ujung nasa sadaima natagwari parusia eskatologis. Jadi mananga hape na taula sigano paria kamanginang dosun namardada dongolu taun lau madapot ton ari ujung nasa sadai. Di hari ujung nasasadai maro Tuhan Yesus tu portibion. Marhua mengunjungi, mengakhiri sejarah ni portibion. Jadi di si makamanginang sirangon itu hatai isena burju, isena jahat.
akan aburju tu siamun akan ajahat tu habirang. Jadi amang inang duku jaha buku bibil tahun hubai do kesimpulan songono di rohaku. Jadi sogo di hari ujung nasa sadai bajongjong ma Tuhan Yesus songonon. Jadi marbaris mahita maksa juluan. Sudah do hita marbaris padu bohi do tu hatai. Dang bohi do hono tabu pasaha mata biku. Ago hamu majolau. Mabiarau dak to apa. Sudah do hitaon. Jadi Tuhan ipe dak pola godang behatana tu hita ba imada. Hiaro hoinang manakko tu habirakko dak pola do hono ni tu hatai. Jala hita pedak dang bohi be hita madok ago Tuhan. Paitiro tinggal nak cicik fi kamar mandi. Ngapa gajak kuete. Torsongono nama tangani Tuhan. Isena tu habirang, isena tu siamun ate. Molo paditare so atuk tu siamun mada. Ada tung lomor hamu paditare so mu tu habirang ate. Jai hola songono nama tangani Tuhan. Ise tu habirang, ise tu siamun. Na tu habirang tu hamate asisa liling-lilinga. Na tu siamun tu hangolua sisa liling. Ido nani dok nga. Pitoran na hita disis lapatan na mangadu bohi behita diari paruhuman na sasadi siad dia diverek Tuhani wah jago do CCTV ni Tuhani siad CCTV ni hita portibion anggo CCTV ni hita jolma ulu segate ulu sambar petir anggo CCTV ni Tuhata dang ulu sega anggo CCTV ni hita jolma portibion baholang gaberro batik manak ko iba songono batarida anggo CCTV ni Tuhata na di bagasar rohaipe tarida di CCTV ni Tuhani di boto Tuhani doa maksud akasakap nadong di rohatai hobar tu siro Tuhan Yesus mabain isena tu habirang isena tu siamu asa tu siamu kita saluhuna di dok nak didik turpuk tau nak kamang taulahumma gabi halomoan ni rohana mahita. Saya tahu sahahoma asa gade halomoan lomo ni rohani Tuhani nguluta sigano pari. Omma manginang nasay somal hudok ko di jamitaku. Setiap hicat kita manogo nai tabajo teka di nguluta. Ikol lomo ni rohani Tuhani na huda di nguluku. Unang majo torakan na negati pati. Iko kutako jano pisangai. Iko kujanggula jano nibana. Unang masongoni. Alay saya tabay teka di ngulutaon. Anggo sadarion. Iko ulaw lomo ni rohani dewata na hula. Ulaw lomo ni rohani dewata ma. Nataula di nguluta. Unang masongon na hiamasa hurok di jamitak kuna pertangyangan arena salpate. Hiadoro natoras ni saya keluarga setuba tu Jakarta om. Jadi pitorang ko menyambu isambu parumain nairo. Bah, ay narodo inang adiga kaungulak torina muse. Unang masongon niate. Otigo hatai alay tunga palamaniat si tuturi di atate ni si matuanay. Ido pero ate. Bah, ay narodo inang adiga kaungulak. Betor mula ina sonang gosahat dope. Tadado sogo rohani parumain nai. Bawah ya mamulugay bisa bulan barang beda manikot nama parumain na yate nani dohan say tabay makalomo ni rohani dewata lomo ni rohani do ngajol mana taula di ngoluta di hasyanganon amen martang yang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagi jang mauliate Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhiti hatam na badiyay asima roham suatu maitu bagasar roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu nami lau mangduti ngolungul nami tu akatikin anengro nak tu akatikin anengro pe Tuhan toktong ko pesihol rohanami toktong matuhasay pakulingi ngolu nami asa hatami nagade hadda ngabataba di ngolu nami asa nang mani bilhami sia dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di banwagijang di minggu nami sadari Tuhan hubak kami tu adopamu aka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu aka pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada batabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan aka pasu-pasu aka silas ni roha dihami asa toktong las roha nami mamuji pasangapoko suak songoni Tuhan nang dia kayanak ko nakapahopu naog pinalumehaw mo di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bina sida maringanan nadao manang najonok siya kami ramot yak kayanak ko nami tarlubi di bagasat tikion
tongo di bagasan akka ujian ianakon nami na di bagasa parsikolani halak nao todo Tuhan akka ianakon nami alani mangido kami Tuhan dongani urupi akka dongan nami akka ianakon nami saliling ujian bukkaro hado pikiran nasida asa takas dingok nasida kapar sejarah na pinasahan ni guruna asarong muselaba nasida na mga luli makalujaho parbinotoani molo na mga luli karejo kaya na kon nami Tuhan asiroham say patongom matuhan kapar karejo na hobar tu nasida bi asanggia doho marolupolo marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohay asanggia marhitisian ni Tuhan lan ditadana sida sido tolong atok sahat tutangam mereng doto dinami dongani hami Tuhan mia maringana di tonga-tongan ya kabagas nami baena kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami lungowi mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion marhite tikting nauk kutangi hokami di tonga-tongan ni huriam gudang nanaik si pangidonan gudang na naik si hamuliate honon nami tuarupamu tarlobi mai Tuhan di naung binasa basahom sadada danak bawa di keluarga nyamanami RJ Perdede inang boru padiangan asirohat Tuhan pasu-pasu yanakon na pinalumehom asang dia gadi ruas na burju siti ruwa museibana di tonga-tonga ni huriam to akatik kinanengro pargogoy na toras Tuhan asa margogo na toras manugunogo kada danahi hobar tulomoni roham suak songoni Tuhan martabata bakalas ni rohanami dinataba ruas ni huriam ima inang Elizabeth boruh Tagalung asirohap Tuhan tabay manangka kapasu-pasu dinanami tabaya kasilas ni roha tu akatik kinanengro asanggia marhitesian itu halan ditadanasi da balgan ya asido tolong mi suak songoni ma Tuhan nang di anak doho boru ni huriam di namar sakap neng mamuka pardonga saripeo tu akatik kinanengro si Altrianus Sitorus dohot Epipanies boru sidabutar asimarohap Tuhan pakai huriam namek meti parhitea mumanga pehon pasu-pasu nasako itu anak dohok boru ni huriam asa gade ripe na tar pasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatik kinanangro nak tu akatik kinanangro tu hatta baya kasiras ni roha di nasida asanggia marhitisian itu halam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan di permingguan nami manugoton hubua kami tu adopamu dongan nami saha porsiaon HKBP Bumi Anggrek Resort Taman Wismasari naro nasida Tuhan mangibati hami donga saha porsiaon nasida di tonga-tonga ni huriaon asimarohap Tuhan pasu-pasu Tuhan parsauran nami asa sadahami Tuhan ni rahutani holo mulungo bimamuji pasanga pokok tabaya kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni huriami tarlebi di bagasa tikion tongod di bagasan pembangunan dope huria nasida napos dorohanami Tuhan tuktu hiroha doho pikiran ni sude ruas ni huriam asanggia rade nasida Tuhan masih rupurupan lau padi poson pembangunan ni hurian itu akatik kinanengro sai patongo Tuhan akadalan naulina dengar di panitia asaboi Tuhan mar hatop tulus pembangunan ni hurian nasida pos rohanami Tuhan dangarong nasotar patu paho suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion guano nami tu adopamu akaragam mi pakobasion ragam ya kapelayanan na naik patu paun ni huriam di bagasan nasa minggon tarlubi mai Tuhan ujian parguru malua ujian tulis dohot lisan suak songoni Tuhan Bible study na naik patu paun ni sekolah minggu nang ibadah bulanan SPH sermon punguan lansia pertanyaan week pertanyaan remaja naposo malam keakrapan seksiama dohot pelayanan komisi kasih asirohap Tuhan di sudia kaulau pakubasio na naik patu paun di huriam di bagasan mingguon sai tong maho Tuhan masu asa mardala doh denggak kobar tulo moni roham pada Tuhan kaulau ni sibolis molo tu ngadong nanang manggugay ulau nami asa ngia sonak so haribo-ribo kami tong marlas ni roham mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu dongan nami ruas ni huriam nadi bagasa parsahiton
macetoro ruas ni huriam na tongon wang di bagasan na hurak sehat terlebih ma Tuhan dia manami na posom padita harahap na tongon wang ok name di rumah sakit Meilia nang dinanami ina pajaita burhuta barat weksia na tongon ok name di rumah sakit Pasar Rebo nang dinanami inang marpaung boru sirait weksia na tongon wangok nami di rumah sakit Siloam nang di si Justin Pakpahan wek 10 sada na tongon wangok nami di rumah sakit Pasar Rebo nang diamanami amang te Siburian wek 12 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang dinanami inang J si haloho boru hutasoit wek 12 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna asiro hatu hadi sudia kadongan nami namar sahiti nunga tukat cita na kadongan nami Tuhan nunga loja nasida na mga lului hamalumon alani Tuhan mga lopitanga kami tuado pamuna badiay maboan akadongan nami namar sahiti asi maroham dinasida Tuhan surduk ko tangamuna badiay nago pasu-pasui majara pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih hollo pehami Tuhan liano mo kahamalumon liano mo kagajang nyumur dia kadongan nami namar sahiti asanggia kakatik kinanengro boy hami muse rak marlas ni roha mamuji pasangap guar munabadi alani tu ha pasu-pasu makaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhita kay Tuhan boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hami marlas ni roha mamuji pasangap pokok suak songonima Tuhan nang di panitia pesta gotilon pesta ulang tahun di Huriam pesta tahun okumene inklusif na tongon wang mangarari hami Tuhan Huriam lau patu pasada pesta tu tanggal 20 Oktober nanengro tongon manuai kami Tuhan di bagasan aka persiapan alani Tuhan asiroham pasu-pasu dongani rupi sudia ka panitia dongani nasida Tuhan mangulak kaulau nami hobar tulomani roham pos rohanami tabamu akahahi pasod di hami asamarlas ni roha hami toktong mangulaw-law ni hobar tulomani roham laos di minggu nami sadari o Tuhan huingot kami akadongan nami ruas ni Huriam namarningot dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripion asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar ulang tahun ni tabay hahipason gajang umur tabay akasilas ni rohay dinasida asanggia marhitisian ni Tuhan lam di tada nasida asido tolong satokin na Tuhan naing bemahan naing nulak kami madapot to nakabagas nami homa Tuhan madongani hami di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang dohotakan awawalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa saya masih hol kami ro marpungu marsaor di bagas joromon jalo matuhan ilhilik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukwede pituratus tolu puluh sada laos tapapungu mapelean na paduahon Thank you.
mahita jongjong. Alia manami na di Banua Gijang, hodo haroroan sa luhut silele na denga doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilihomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulok karajaum. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silalaw mituhami. Asalam girgirhan madok maulia ke tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarm, say roh maharajaum, say sau malomoni roham di Banua Tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuham sadariok kangoluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa Tuhani, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homadame na tuto di munabi. Amen. Shalom, oras marita saluna.